Ila vote sém bipé pori dunang bolo bahator ngure. Hello, Mising appíng kumríksudung, Bijoy NB silo kanu video sopé, silo ngoluk 107 nong Thowra Bidhan Sabha homosti lo silo ngoluk okol area ngo sé vote election solidung, édém ngo nolum ajjok léngkan bi odokké sé ngok kéra sodak tato bí, aro sogam gitu. Oke, tato ngolu vote sém okolo ngang bi. Ngolu kapila vote sém bipé pori dunang ngolu Bharotor ngolu ejon nagorik, aru ngolu supak, ngolu mane, ngolu bideki ma, ngolu Bharot sok tani ngolu émna ngolu supak bikhek ngolu mane okko sém bipé pori dak. Ne, vote sém. Vote sém. Vote binam sé tu aga ké odhikar hai. Odhikar hai. Ne. Aidak baru odokké katíl duto, oke gípíngar mada. Vote kendro okoi dopé sthan dopé odokké katíl duto. Gítíl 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 ngolu okoi kídí píngap dubong, kaluto gore gore ase. Oke, katíl duto ka. Actually, ngolu sé office top gatakbong, office top sé mask sém pato. Mask sém pulík sutakbong, odokké sém gage tolop gapaye. Kalulang, kalulang mane tolop gamomang, video momomang dak. Édé kilo tin chatko army mane phin dogel gelen gel so jiraila dungko odokké. Kaluto sém borokké mímbíriamé gíkum suté ludak, anytime ngolukké 5 bosor mure mure vote tu bibek dak odo appíng vote kamang gomsin appíng sé gíkum sul dak da, oke katoka. Odokké guys, katoka vote lokké gelen gekulo sa sém bitak, biscuit in kamang to sém tinggal geko na. Oke, supak vote sut bingap gel ukum gítak kubong to larato in nolum léngkan bipé émna métak MP larato video rukamang émna léngkan bilatomang. Kapé katon appíng comment box to comment na jonai doka. Oke, séko séko anupé kal dujin ngok channel sém subscribe teka.